Padub lé kan. Ma. Pokok duek ka nyoe rencana rampok tu sim lah, warna nyang salah. Agama bacut nyoe, hai mampu bacut. Kadang pupu na jih ngon gob mah. Atau nyang si kujak jih ka lé. Ka. Ka. Oh, ma hana, na ya mo tu mo, pura tu mo. Ha? Ah, hira pu ino, ni ya guna. Oh, kaji, kaji. Udah lé. Assalamualaikum, Teungku Imum. Puna droeneuh, teubidak na peureulèe bacut ngon droeneuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah na lôn tuan dalam pat. Preh that. Teungku Muri beuh? Oh, ya, jeuet, teubiet aju ilôn pat inoe keupeh droeneuh beuh. Jeuet, jeuet. Gèt. Puna peugah. Keu hana na peureulèe bacut macam jih bacut sapeue ngon droeneuh. Ah, jeuet, hana meudalèh, kan? Uroe nyoe hana rencana jak uroe? Uroe nyoe, yang pertama lé uroe Jumat, uroe nyoe kan. Satu, insya-Allah tajak meuseujid sama-sama untuk sembahyang Jumat kan. Ah. Uroe Jumat, uroe apa, apa ngulèe uroe, uroe Jumat kan. Nyang keu meunoe Teungku Imum, nyang meuseujid tanyoe hana tajak Jumat kiban nan, ci jelaskan bacut. Meunyoe ureueng hana tajak Jumat ya, yang pertama lé dosa hukum jih kan. Jeuet keu pasék. Jadi sigoe dah hana tajak Jumat ka pasék. Mam pasék kan doh tu umpama na aneuk dara keuneuk peunikah hanjeuet. Ah, kan, tobat, wajéb tobat lé, wajéb kada seumayang ka tinggai. Keu meuseu harta warisan meuseu kiban. Harta warisan kiban? Hai meuseu ureueng ka meuninggai meuseu na aneuk, meuseu neubaih droeneuh lagèe nyan pasék meuseu. Jicok harta warisan. Nyang pasék nyan tu ureueng meuninggai. Kon ureueng nyang mantong udép. Wali atau aneuk. Oh, meunyoe pasék? Meunyoe pasék, meunyoe nyan cok harta warisan, memang hak geuh nyan. Jeuet geucok, meunyoe nyang hak geuh nyan kan. Cuma nanti kan geutaubat berarti daripada pasék nyan. Keu meunoe Teungku Imum ah. Nyoe le tadeungoe kasus nyoe. Meuseu gobnyan ureueng chik gobnyan meunoe geubi harta warisan keu aneuk gobnyan meuseu. Atau meuseu nyan dudoe awai meuninggai aneuk gobnyan. Ya. Awai meuninggai aneuk gobnyan, tapi dudoe, ka hana nyan, padahai ureueng nyang meuninggai nyan aneuk geuh. Lalu nyan gobnyan, istilah jih dudoe ka hana geubi lé pih meuseu. Dudoe ka keu tanoh nyan, ka keu meunan tanoh nyan, laju. Jadi tanoh nyan dudoe ka rencana nak bloe meuseu, meuseu aneuk ureueng, peurumoh meuseu ureueng inong nyan meuseu. Hana. Dudoe-dudoe ka hana jadi geubloe meuseu. Dudoe meuninggai droe geuh. Jadi nyang ka lheueh geubi nyan kiban, peue jeuet, nyang jeuet geucok, aneuk nyang ka meuninggai nyan, nyan hana lé aneuk geuh. Ahli waréh dah hayu. Dari pihak nyan, keuluwarga nyang ka meuninggai nyan. Hai, umpama meuseu ka lheueh geujok, pane jeuet geucok mandum. Aneuk bunoe pih ka jiteurimong ka? Aneuk nyan nyang geujok nyan ka? Oh, tapi hat surat hana peugah, geupeugah mantong geubi. Rupa jih awai meuninggai aneuk geuh. Walaupun hana surat keudeh, pokok jih secara hukum kan ka lheueh geujok lah, ka sah berarti jok. Sabab le dawi, lom pih le dia inoe dari pihak keluarga kan. Meuseu lagèe nyan, meuseu lagèe ladôm ka lheueh geubloe tanoh meuseu. Ha, peulom antara abang adék meuseu. Hana peugah surat ladôm. Le taeu kemudian hari le dawa tu. Ladôm icok pulang peugah hana geubloe ayah lôn, ha. Le taeu kasus lagèe nyan inoe. Nyang dia leubeh gèt jih beuna surat lam bacut na, sebagai tanda bahwa ada bukti, ya. Jadi, geujok, bèk dawa lah. Ma, jadi, hukum ka sah. Jadi rumoh nyoe ka nyan, inoe tinggai droeneuh. Ah, ya, rumoh tanyoe, kiban peugah ramai. Alhamdulillah, ya, bersyukur berarti, kan? Jadi, ni masalah dunia kan, takalon u yup geupeugah, arti jih melihat ke bawah. Igob kadang-kadang na nyang éh yup tutu, meuseu kan, leubeh peudeh lom. Jadi, walaupun lagèe nyoe, tanyoe, alhamdulillah. Baiti jannati, beda kheun lagèe Nabi kheun kan. Rumahku, syurgaku. Sabab meunoe. Rumoh geudong kadang-kadang lam kata-kata cit baiti nari, rumahku bagaikan neraka kadang-kadang. Nyang keu, jeuet mantong peugah rumoh raya inoe. Batèe habéh mu teuh nyoe di lau uruek sidroe teuh. Nyang na wali meurupah rayu. Nyang keu nyan, nyang keu jeuet tanyoe, bèk taböh-böh harta mubazir mantong kan. Jadi ureueng-ureueng nyang na harta nyoe beugeusyukuri lah. Yaitu geupakèk bak teumpat-teumpat agama, bak teumpat-teumpat nyang gèt, yaitu harta nyang geubri lé Allah. Bèk sampai yaitu teuböh hana muphom. Hana paké aneuk-aneuk mantong gara-gara harta. Hana jinoe le taeu ambisi di ureueng tu. Seulaji buet rumoh raya, rumoh geudong. Nyoe jih, padahai gobnyan tapeugah padub uroe teuk ka toe ngon uruek tapeugah laju meunan lah istilah jih, yo. Kadang-kadang bak tasapat harta nyoe kadang-kadang Tapeugöt rumoh, kadang-kadang utang hana habéh tabayeue. Na watèe maté teuh gohlom teuntèe aneuk jibayeue. Meunyoe aneuk nyang saleh nyoe item bayeue utang ureueng chik. Tapi meunyoe ureueng aneuk nyang salah, pane jak bayeue utang ureueng chik. Nyan keuh. Ha? Jadi nyang meuseu na keubah hana ibayeue aneuk kiban nyan. Berarti meunyoe hana ibayeue. Utang hana ibayeue berarti cukup brat geusiksa tanyoe lam kubu. Berarti amai geutanyoe meugantung-gantung antara langèt dan bumoe apabila utang tidak terbayar. Karena kullu dainin yujibul wafa, tiap-tiap utang itu wajib dibayar. Abak meunoe le Teungku Imum, le dak ureueng inong bak geumutang segala geuh. Ha. Nyoe meunyoe bak mutang teuk rumèh-rumèh. Watèe bak bayeue ka beungèh. Nyang keuh tuha tamuprang, tuha tamai parang meunan, han payah bayeue cit. Bagi lakèe leumiek hari. Tapi mutang pèng nyoe untuk dua uroe teuk aku bayeue nyoe. Ha. Lakèe cit lakèe nyan jih. Cuman geutanyoe nyang ka tamutang nyoe, berarti beusegera tabayeue apabila geutanyoe ka na mampu, ka na keumampuan untuk tabayeue. Karena salah saboh nyang geuyue peusegera adalah membayar hutang apabila geutanyoe berutang. Salah saboh nyang geuyue peusegera di antara limong boh nyang geuyue peusegera, beubagah-bagah, yaitu tabayeue utang. Sabab utang nyoe meunyoe hana tabayeue, tapeutreb-peutreb, akhé buet, ban ka na pèng meuseu hana tabayeue. Akhé buet pèng lom, pèng nyoe habéh lom, akhé buet utang hana pernah terbayar. Nyang keuh le dak inoe sép bayeue, payah bayeue utang. Ladôm ureueng mutang keunoe, mutang idéh. Mak mandum sabab meuseu kira ju kampung mandum mutang. Ya. Jadi, hak wayah hana teunang tanyoe, berarti maté utang hana tabayeue. Ya, hana teunang, karena leubeh gèt geutanyoe peugah bèk na utang lam donya nyoe kan. Ya, leubeh baik geutanyoe bèk na utang peugah. Han geubi mutang kan. Nyang keuh karena akan susah tanyoe uroe ngon malam deungon sabab tanyoe tamutang. Leubeh gèt tasaba apabila geutanyoe hana troh peue nyang taneuk bloe, hana ngon tabloe. Nyan keupeue tamutang teuma. Tanyoe tausaha tameulakèe bak Allah beuna raseuki, ya. Nyang keuh ladôm ureueng inong beugaya. Beugaya kira ju, geucok utang kira ju. Jadi geumutang bak gob, beugaya geuduek rumoh mewah, asai jih beulagak geuduek rumoh. Pasti padahai geumutang bak gob. Gèt lagèe nyoe, walaupun rumoh tanyoe sederhana lagèe nyoe, atau jih asai jih taéh bèk uleuek teuh ujeuen, gèt lagèe nyoe hana utang tanyoe. Jadi hana beban pikiran. Lagèe nyoe keuadaan tanyoe, nyang penting hana utang tanyoe. Berarti tanyoe akan seunang até teuh, hana susah até uroe ngon malam. Keupeue teuma taéh moto mewah tapi utang cukôp jai. Ka jeuet lah Teungku Imum lagèe nyan, kana bacut pun neng tentang bacut sapeue, tentang masalah utang nyoe jih, nyoe pih uroe pih ka jula nyoe. Pulôi droeneuh neujak Jumat, ilôn pih lagèe mayan dia. Imum lôn lakèe idin nyoe, nyoe pih uroe pih ka meuri jula, droeneuh pih teukadang na. Kon ajak nyoe droeneuh pih nyoe ka Jumat pih. Ha, ka jeuet, terima kasih bri dan. Bah, beugah-gah ban jak bak jalan nyan. Jadi lah, lain kali ni ta muphom lom tu, lôn tanyong lom bacut sapeue bak droeneuh. Insya Allah. Kali ni aja lah, idin, idin.